Mari, mis juhtus? Mis sa leidsid? Milvi, tule siia. Milvi, tule ruttu, mul on parankat. Tule, tule. Ausalt on. Mari, sa tõuse püsti. Tõuse püsti, kole. Milvi, Milvi, tule siia. Noh, tõuse püsti. Opsti. Opati. No nii. Noh, jalutame edasi nüüd. Tuhni jah, siin mitte teiste minu aias. Wii! Freedom pig! Oi, kuru tuli ka. Mari! Mari! Hallo! Kuule, kallike! Reunited and it feels so good! Milvi, ära suure tee peale mine! Sina, Mari, oled minu eest nagu nii aeglasem.